Assalamu alaikum. Honíkkoré depression or mazé dikkót ói tákile, sintar dikkót ói tákile, yián no buijjó, manúic uwáttu bouwor sinta gorédde falla. Uggúa hoicca fuaré zettó añára depression or mazé dekí, tháic gorí añárar matát aiyé dé yián. Óitoba girlfriend loi aró hoijja diyé, premika loi hoijja diyé, yián mazé báfedde. No. Depression ot foribár beci option ókkol asé. Cúde depression ot forede girlfriend or zoriya no. Óitoba family r daitto hañdor uore foijjé, family híinoré keéngorí hañdí loi zaibó dé. Yíanolla bóli yó depression ot fore. Keéngorí añár burá baforé dabai ocúd goríyum dé. Añár biyaraimma maré keéngorí dabai ocúd goríyum dé. Yíanor sintat ó forit fare. Tháic gorí uggúa manúic sintat deikkó, cúdu yián no báiffa. Manúic uwá bouwólla sinta gorédde falla. Ehón uggúa hoicca fua báfedde ói tákile añára dialogue ókkol mari de, keén óiye, bábi yó hoctho diyé néki? Duniyar mazé depression ot foribár becá beci option ókkol asé. Assalamu alaikum.